Bagong helmet guys. Yan guys oh. Layo na si atong aniwa. Ang dipinsa ito guys para hindi masaktan yung ulo mo guys. Yan guys oh, dami namin dito guys oh. Asa si Role? Asa si Role? Ay, ba talaga pag mainit guys, ito yung pangdipinsa ng ulo guys. Masinag yung araw guys, kaya yung butong guys, dito nasuluan ko. Pag nagugutom, kainin mo na lang yung pati bunot. Hindi. Buko, ini butong. Ha? Buko, saksak tinagol na ito guys. Butong buko. Oh. Wala nang init guys, natatabunan na kami sa landong. Tayo na yan. Sinagol gini ay. Oh, tumakbo na sila guys. Buko, butong. Butong. Guys. Go. Guys, labay na na. Kaya wala kayong kalabayan na na. Guys, doon to sa malayo pa guys oh. Hi guys, welcome to my vlog. Butong. Yan guys. Bye guys.